Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Októbor 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Kotor ar añára así de zaga yíanor foreign minister Israel loi bicí hotá hoiyé, hoiyé hoódde. Yían óilde BBC r hotáttu hotá iín. Kotoré yó bicí hotá hoiyé, añárar e zagattú yó bicí hotá hoiyé. Hotá ziyánor mazé Gaza mazé hána di feçaibálla bóli. Antonio Guterres hoódde híba uddúa rastat aigiyé moidanor mazé, hítarar guñça part UN félaiyóre moidanot aiyóre guzorodde. Toratori rasta eri de manúic mori zargói. Toratori rasta eri de manúic mori zargói. Aij foijjonto rasta eri no de. Ér uore Amerikar duizon mazi duizonoré, Israelor citizen asé, Amerikattú aiccé dé, héndilla mazi duizonoré eri diyé. En hoór, iín ó dode aguwa gorí logil goi dé Hamase. Toi kedai logil goi dé maincór bútore, ítara mazi duizonoré eri diyé en hoór. Tóile aró bicí kessú, bútore kútniti bicí asé. Israele Rafa geiṭottí tuthule bútore aitó no der, bicí dase lamba lamba lori ókkol aiccé dé híinore bútore aitó no der. UN e aró endilla insaniyor ham, notor ham goré dé hítara kúli dibálla bóliyore bicí guzara guzari gorér. Israele dafar uore dafa, mane ekbar uore arbar, ekbar uore arbar, añára manúic dóri loi giyé goi, din eri di, en hoór. Mogor ikká no sar, héçe 200 bana, eçe 10 lak manúic, etolla maincé duniyair hosu giya ókkol ikká no sar. 200 manúic, eçe 10 lak. Toi hoikká saibo, bekkín moron na, ei hísabor uore itarar uzu bicí. Fottí din hamla gorát asé Israele, manúic morát asé. Arob ókkol ekjut óiye en hoór, e foijjonto, itarar ekjutor hamin buddíte bicí, bicí buzé dé koumor bútore Allaye Arob banaiyé dé, endilla Arob ókkol bicí de asé sistem banar en hoór. Fóti Lebnanor border ottí de asé, ki nam hoó dé? Kiriyat Sumana hoó dé zaga yían, cóor yíanottí. Foóila yó lak foijjonto manúic yían toó háñçai loigiyói, Lebnanor border loiyóre foijjé dé. Lak foijjonto manúic Israel yíanttú loigiyói háñçaiyóre oinno oinno cóoror mazé bála standard zaga diyóre taráre rakér. Israeli. Iín Israeli. Tóile foóila lak foijjonto manúic loigiyói, ehóno aró 28an, 28an foijjonto farar de asé tará, manúic loi zaito goi hoiyé Lebnanor border yíanottú, oinno oinno cóorot. Sorkare cúndor gorí ijjotor sáñte loi zar en hoór. Dui din tin dinor mazé bicí maramari ókkol óiye Lebnanor borderor mazé. Bicí óile bicí. Aró bicí mumikká óibar asé. Duni fathi feñzat táikke. Tóile Gazzar babote Lebnanor kintu Hizbullaye bicí bicí, bicí akromon goríbo de yían. Iín daimon 1985, 84 lóti cúru goríyore iín daimon uwat táikke de maramari. Ehón beca bicí ór e hotáre. Ar bicí Lebnanor e háñsattú bicí marer, manúic ókkol moreró. Yían óilde Gazza hospitalor mazé 471 zon manúic moronor baade. Gazza hospital ziyán niki, Al Arab hospital ziyán hoór, yíanor mazé 471 zon manúic moijjé. Yíanor mazé moronor baade lóti bicí akromon Lebnanor torfótti cúru goijjé en hoódde. Ar raite dine beca beci manúic Israelor torfótti ze zetó cé decor mazé zaibolla kucíc goré, zargói yó. Ze decót cé decót zaibolla kucíc gorér, zargói yó. Yián beci aham hotá. Hér bútore, tarár bútore doñr doñr duwá part asé dé, uggúa sorkar part, uggúa besorkar part, Israilor mazé. Ei Israilor duni partor bútore beci doñr doñr mosola ókkol ói aiccé, maramari ókkol beci ór. Tui, ítara hoitó sár dé ki, Israile zodi óse, Israilor fóuje dhoraiyóre zodi átiyar félai diyé en hoilé, dhoraiyóre zodi dui dofa, tin dofa maille, hár ma moille hone sai táibo? Hár baf moille hone sai táibo? Dui dofa, tin dofa zodi héilla moille átiyar zodi félai diyé en hoilé, Israilor moot. Israil duniyar mazé ar no táibo. Israil ekmatro cánti faibo dé hoóñtte Hamase zodi átiyar félai diyé dé óile. Yián de óibo, no óibo de hotá, ítara hoódde. Hamas átiyar félai diyé dé óile Israil cánti faibo. Lekin Hamas hodin átiyar félaibo de yián de no de hotá, yián honodin ói no fare. Hamas mani Israilore maron, yiánor motlob. Hamas mani Ju koumore maron. Hamas mani dase Yohudire maron. Yiánor motlob, ítarar motlob mani nelai de. Te hoile yián ói no fare de hotá. Te hoile añára eçe ki gorir? Ítarar bafot mazé 24 gonta etal dhoóñr dhoóñr mosola tarar bútore soler, mogor tara border mazé kissú maincé zodi tara maramari dibálla zodi giya goilleyo, horkot goilleyo, ar bútoror pablik asé de ine beca beci dhorot mazé asé, sorkar uddá só Israilor. In dhoóñr dhoóñr bicecoggo ókkolor zara duniyaire fikira goredde hé maincór hotá. Yar bade Malaysiar mazé 3000-or uore manúic, Bormar manúic uddá só, 3000-ottú baró beci manúic dase operasi dóriyore dhika gorí raikké, tara ham goróinna, tukin takin nai, ham goróbolla ejazot sára, endilla manúic surasuri gorí táikke de manúic, endilla 3000-ottú beci manúic dola goijjé enkor. 3000-ottú baró beci manúic dola goijjé, kintu zara giya fa tarare eri dibo, noile uitarare rai dibo, héndilla ar ki. Israil ar Gaza, Ukraine, inor mazé 105 billion tiya dase modotor tiya Biden sorkar, Bidene nize baze White House ottu táiyore, kintu Israilottu zai mottor White House ottu hotá yián elan gorí de, 103 billion tiya dibo. Héçe tinor 60% tiya dase Ukraine kakuri, Ukrainor military foujilla buliyore, ar 14% tiya dase, 14% tiya, 14.3 billion tiya dase Israilolla. Ar baki tura bohut tiya zin baiccé, in dase Gazzar maincólla, ar oinno oinno zagar dokasi ókkololla buli hoiyore dase yián dase Biden hoi diye. Muhtaj hode cis yián Allah no gorabok. Allattú mago, Allah kúci. Allattú magile Allah ye de. Lekin tuáñra maincóttu no maiggo, ó Rohingya ókkol. In bekkín, in bekkín tuáñrar emtihán. Hone hoçé kélai der, hone ki hotá hoór, hone ki, inottú sebok ókkol lo, inottú sebok ókkol lonor zoriya tuáñra beci faida ókkol faiba. Sebok ókkol inottú lo, ekkán ekkán cis point ókkol dóriyore cíko, dec azad goríbolla, ya decor mazé kélaibolla. Manúic te mora foribó, decor mazé kélaibolla, guzoribolla no, fadai goríbolla no, zeçe teçe ol golai dibolla no. Salam alaikum.